Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan i ja pe kam ringan paksa genduari, terkhusus man kam kerina kekelengen kami si lit i bas Runggun Lubuk Pakam. Sama i bas paksana kita menaken kebaktin perpulungen jabu-jabunta, si laksanaken kita i tep-tep jabuta sekalak-sekalak, mari sipesikap dirinta, sipesikap kai si iperluken kita guna kebaktin enda. Sope denga sibegiken Kata Dibata, sipuji Tuhan rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 338, sirendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Kam kusembah ulu tuah, ajar aku megelah, la nurihi pujin kami, lalap erngadi-ngadi. Lias ras keleng atendu, jujurkenndu man bangku, teguh paguh la terundu, kuasa ras muliandu. Pasu-pasu surga nari kugejap tiap wari, kepentaren berekenndu neken sura-surandu. Pakekenndu la min aku jadi persuruhenndu, jenda aku, suruh aku, neken kekelengenndu. Mari sipesikap ukurta, ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, sebab sepaksa genduari enda erkiteken lias ras perkuah ate Tuhan, kami lit denga i bas mejuah-juah. Bujur pe ikataken kami, enggo banci idalani kami kegeluhen kami i bas sada wari enda. Si enda kerina erkiteken Tuhan, si mereken gegeh pengasupen man kami. Janah i bas paksa enda ate kami mbegiken kata Tuhan i bas kebaktin perpulungen jabu-jabu si ilakoken kami secara virtual, janah kerina perpulungen Tuhan mengikuti i tep-tep jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Kam Tuhan si ngajari kami, segelahna banci ipakeken kami kesempaten kami kentisik, lako banci ersikap guna nehken kata Tuhan. Ajari pe kemahen Tuhan, segelahna banci ipeseh kataNdu enda alu benar. Enda pengarapen kami, o Tuhan, kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bapa nande turang ras senina, Kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda ibuat i bas Kitap Keluaren, bindu 35, ayat 30 seh 35. Keluaren bindu 35 ayat 30 seh 35. Iogeken kami man banta kerina, mari siperdiateken Pustaka Si Badianta. Tukang-tukang si beluh erbahan Kemah Si Badia. Nina Musa man bangsa Israel, Tuhan enggo milih Besalel anak Uri, kempu Hur i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kesahNa, janah enggo iberekenNa man bana kepentaren, kengasupen, ras pengertin erbahan kerina barang-barang si mejilena, guna ngerencanaken potongan bagi barang si mejile, jenari erbahanca i bas emas, pirak, ras tembaga nari. Erbahan permata-permata ras namakenca i bas bingkena, erbahan ukir-ukiren kayu, ras erbage-bage dahin si deban, erbahan barang-barang si mejilena. Man Besalel ras man Oholiab anak Ahisamah, i bas merga Dan nari, enggo ibereken Tuhan kengasupen ngajarken kebeluhenna ertukang man kalak si deban. Man bana duana enggo ibereken Tuhan pemeteh i bas erbage-bage dahin jadi tukang ukir ras tukang tenun si ngasup erbahan lenen halus, ul biru, ungu ras megara, ras uis si deban. Ia ngasup erbahan kai-kai pe, janah pentar ka pe ngerencanaken potongen barang si mejile. Sejenda me kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda, mejuah-juah man banta kerina. Bapa nande turang ras senina, sikataken bujur man Tuhan, i bas paksa enda banci denga silakoken kebaktin perpulungen jabu-jabunta secara virtual, janah kam kerina kekelengen kami, banci ikuti kam i bas jabundu sekalak-sekalak. I bas paksa enda, tema si seh man banta, e me kap ibere Tuhan kepentaren, kengasupen, ras pengertin. I jenda ikaitken ras teknologi informasi, evaluasi teknologi informasi. Bapa nande turang ras senina, bagi visi GBKP, kita enda e me kap aron Dibata si erdahin guna nehken sura-sura Dibata i tengah-tengah doni enda. Kita enda me aron Dibata si enggo ipilihNa guna ndahiken dahin, guna nehken kai si nisuraken Dibata i tengah-tengah doni enda. Janah i bas si e tentuna Tuhan mereken tanggung jawab man banta. I bas Ia mereken tanggung jawab e, guna isehi tanggung jawab e, labo ipelepas Tuhan mereken tanggung jawab saja man manusia, akan tetapi Tuhan pe mereken gegeh kengasupen guna mpekena-kena doni enda. Ya, jadi bagi Tuhan mereken tanggung jawab man manusia, la ipelepasNa manusia sisada, tapi iberekenNa gegeh kengasupen guna mpekena-kena doni enda. Janah kekelengen ni Tuhan bagi temata i bas berngi enda, makana nina i bas tanggung jawab e pe, kita iberekenNa kepentaren, kengasupen ras pengertin untuk mendalanken tanggung jawab e. Bapa nande turang ras senina, adi siperdiateken kegeluhenta, tentuna kegeluhen paksa genduari terus berkembang, ya, apalagi zaman si genduari. Karena i bas berngi enda kita ngerana evaluasi teknologi informasi, tentuna mari sinin lebe uga keadaan zaman, uga keadaanta paksa genduari. Adi siperdiateken maka kegeluhenta semakin berubah, ya, semakin berkembang. Tentuna sikataken bujur man Tuhan, erkiteken terjadi perubahan, peningkatan i bas tengah-tengah geluhta. Si ndube i bas zaman adina siperdiateken i bas bahan PJJ-nta enda lit ituriken maka mulai kin zaman 1-0, ya, yang memang sama sekali belum ada apa-apa, ya. Kerinana manual denga, kerinana make gegeh i bas kita sendiri. Tentuna tan kita pergunaken untuk dahin naheta kerina manual denga, ya. Seh maka terjadi perkembangan-perkembangan, mulai lit tenaga listrik, ya, sampai hingga saat ini, adi siperdiateken enggo seh kal mudahna, ya, serba bisa, serba cepat. Ya, adina kai ateta enggo banci sidatken kita selalu cepat. Ya, la perlu kita ndarat i rumah nari. Rumah saja pe kita, adina sipesan saja, enggo banci reh kai si niperluken kita. Bage perubahan perkembangan zaman paksa si genduari enda. Ya, tentuna si enda kerina memudahken kita untuk melakukan kerina si niperluken kita, si idahiken kita i bas kegeluhenta. Tentuna i bas perkembangan teknologi informasi enda pe, ini hal yang sangat positif tentuna, ya, hal yang sangat positif. Jadi, labo salah berkembangnya zaman enda, ya, tidak salah. Justru bagi kata kami ndai, kita harus ngataken bujur erkiteken perkembangan enda. I bas perkembangan e me perlu kal peran serta kita selaku anak-anak Dibata. Engkai maka bage nin kami, bagaimana kita hadir menerangi teknologi informasi itu? Tentuna dengan kata Dibata. Ya, segelahna kai kita yang berada dalam zaman sekarang ini, yang begitu berkembangnya zaman sekarang ini, ya, la papak, la lalar, la salah mempergunakan perkembangan zaman, tidak salah mempergunakan teknologi informasi ini. Tapi dengan berkembangnya zaman ini bisa hadir membawa pasu-pasu janah kemuliaan man gelar Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, enggo ndisi oge bahanta i bas berngi enda, i bas Keluaren 35 ayat 30 seh 35. Ngerana kerna tukang-tukang si beluh erbahan Kemah si Badia. Bage bangsa Israel ndarat i bas taneh pembuangen nari. Janah isepakati maka ibahan sada Kemah si Badia, ingan perjumpaan bangsa Israel ras Tuhan Dibata. Ya, jadi i bas rancangan pembuatan Kemah si Badia enda tentunya membutuhkan seorang tukang, ya, tukang gelahna banci membangun bage pe memperlengkapi apa yang diperlukan untuk Kemah si Badia enda. E maka i bas bahanta enda enggo ipilih. Jadi i jenda ikatakenna nina Musa man bangsa Israel, "Tuhan enggo milih Besalel anak Uri kempu Hur i bas suku Juda nari. Ia enggo idemi Dibata alu kesahna, janah enggo iberekenna man bana kepentaren, kengasupen ras pengertin." Dua tokoh si enggo ipilih Tuhan guna ndahiken dahinNa i bas bahanta enda. Yang pertama emkap Besalel, janah si peduaken emkap Oholiab. Ya, Oholiab anak Ahisamah, ditulisken i bas bahanta enda. Jadi pemilihan e Tuhan yang merencanakan. Artinya Besalel ipilih Tuhan, Oholiab pe ipilih Tuhan. Ya. Guna ndahiken dahin Tuhan. Tuhan yang memilih orang-orang yang bekerja untuk Dia, ya. Si ngelai guna Ia. Janah i bas pemilihen Tuhan e nandangi Besalel bage pe Oholiab, makana nina, ia enggo idemi Dibata alu kesahna. Jadi enggo idemi Dibata begitu Oholiab dan Besalel dipilih oleh Tuhan, kalak enda duana enggo idemi Dibata alu kesahna. Ya. E nuduhken maka situhuna, ketika kita bekerja untuk Tuhan, bukan karena dirinta, tapi erkiteken Tuhan nge. Ya. Tuhan yang melayakkan, Dia yang melayakkan kita untuk bekerja, janah i bas kini, i bas Ia ngelayakkan kita, iberekenNa ka kita gegeh kesahna guna ndalankenca. Sebenarnya adina sinin i bas latar belakang Besalel bage pe Oholiab enda. Ya, tentuna bukan orang yang begitu luar biasa. Ya, labo kalak si luar biasa kal. Hanya saja itulah pemilihan Tuhan. IberekenNa kesahna man bana guna ndahiken e. La ngenca si e, iberekenNa pe kepentaren, kengasupen dingen pengertin guna ndahiken dahin e. Ya. Yang tadinya la meteh, si ndai mungkin labo sieteh kai pe. Tapi erkiteken kesah Tuhan si enggo iberekenNa man banta, maka tambah-tambah kepentarenta, tambah kengasupenta, tambah pengertinta, seh maka ngasup kita i bas ndalanken dahin e. Bagenda me si terjadi i bas Oholiab bage pe Besalel. Ya. Janah lit kap tujun Tuhan i bas Ia mereken kepentaren, kengasupen ras pengertin man Besalel bage pe Oholiab. Enda si perdiateken i bas bahanta enda, i jenda ituriken lit piga-piga tujun Dibata mere kepentaren, kengasupen ras pengertin e. Janah nina i jenda, erbahan kerina barang si mejilena guna Kemah si Badia. Erbahan kerina barang si mejilena guna Kemah si Badia. Kenca bage tujunna pentar ngerancang potongen si mejile. Bentuk kemah e, e me karya pertama dingen ikuten ku bas masa si reh. Jadi tentunya memerlukan bentuk kemah potongen si mejile. Tujun selanjutna kengasupen ngajarken kebeluhen ertukang. Ertina, bage Besalel beluh ertukang ras Oholiab i bas kebeluhenna e, ngasup ka ia ngajarkenca man kalak si deban. Seterusna, pemeteh si ibereken man Besalel ras Oholiab jadi tukang ukir tenun kerina si iperluken guna dahin si ibereken Dibata man bana. Tentuna enda me tujun-tujun si ingin dicapai i bas Tuhan memilih Besalel bage pe Oholiab guna ndahiken dahin si enggo ibereken Tuhan man bana. Kekelengen ni Tuhan, mulih kita ku bas evaluasi teknologi informasi. Ya, bagi kata kami ndai, maka teknologi informasi ini sangat memudahkan kita paksa genduari enda. Tapi di lain sada sisi, memang ini adalah positif sekali. Ya, tapi lit ka negatifna. Tapi bukan karena perkembangan itu sebenarnya. Labo erkiteken perkembangan zaman e, tapi erkiteken manusiana si memang salah memakai teknologi informasi itu. Ya, jadi kita labo banci menyalahkan perkembangan zaman ini. Ya. Kita tidak bisa menyalahkan teknologi informasi si lit e. Akan tetapi, pengguna teknologi informasi itulah, ya, yang perlu kita evaluasi paksa genduari enda. Kekelengen ni Tuhan, memang teknologi informasi ini sangat memudahkan kita paksa genduari. Tapi i bas sisi lain, i bas berkembangna teknologi informasi enda pe, kita pe terkadang terlena akan kemudahan itu. Terlena kita dengan perkembangan ini, ya. Muncul individualisme, muncul, ya, keributan-keributan, berita-berita si la mehuli, lanai lit keakraban i bas si ndeher. Terkadang aku merasa lucu sendiri. Engkai makana bage nin kami, tetanggata sebelah rumahta, banci saja la kita sicakapen. Tapi erkiteken begitu berkembangnya teknologi informasi ini, kalak si luar negeri si ndauh kal, ya, banci si jadi temanta. Banci sisapa katawari paksa pe. Terkadang aku merasa, ya, begitulah yang terjadi paksa si genduari. Si ndeherta e enggo merasa jauh, tapi yang jauh itu sudah menjadi dekat. Ateta min maka si ndeher e pe erdeherna kal. Ya. Perkembangan zaman. Mungkin paksa genduari, ndeherta e la kita sicakapen. Tapi orang lain yang jauh di sana yang mungkin tidak kita kenal, tapi karena media sosial, lalap sisapa. Erkiteken kai? Individualis. Sibuk dengan Android masing-masing. Sibuk dengan perkembangan zaman ini. Sudah terlalu nyaman. Ya. Enda me si man evaluasita paksa genduari enda. Artinya, apakah kita berada di posisi si ikataken kami ndai? Tentuna tek kami maka kita kerinana la lit i bas posisi si paksa genduari. Tapi dengan perkembangan zaman kita hadir, bagi kata kami ndai, menerangi, kita memakai teknologi informasi itu segelahna maba kemalemen ate man kalak si deban. Teknologi informasi e menjadi sarana bagaimana kita bisa lebih dekat dengan Tuhan. Uga carana gelahna kalak si deban pe gelah erdeherna ras Tuhan. Labo makana gelahna erdauhna ras Tuhan, tidak. Ya. Tapi uga segelahna kita erdeherna kempak Tuhan. Ibere Tuhan kepentaren, kengasupen ras pengertin. Enda sada paket yang sangat luar biasa. Labo banci kepentaren saja, harus ka nge lit kengasupen. Labo banci kepentaren ras kengasupen saja, tapi lit ka min pengertin. Ertina pentar pe kita, tapi labo lit iman i je. Labo lit pengertin makana kai harus idalanken kita. Tentunya itu tidak baik, ya. Tapi ketika kita pintar, janah ngasup kita nehken kepintarenta e, janah mengerti kita dari kepintaran kita itu apa yang boleh kita lakukan dan apa yang tidak boleh kita lakukan. Ya, makana si telu hal enda adalah paket yang tidak bisa terlepaskan. Ya. Kepentaran, kengasupen, pentar pe kita la ngasup, tentunya labo lit gunana. Ya, lit kengasupen tapi la pentar. E pe labo ka banci. Lit kepentaran, lit kengasupen tapi la lit kepengertin. Itu pun tidak bisa. Tapi lit kepentaran, lit kengasupen ras pengertin. Enda me si ibereken Tuhan man banta, guna banci ipake kita teknologi informasi e alu mehuli. Pentar kita, ngasup ka kita nehken kepentarenta e, kenca bage mengerti ka kita arahken perkembangan zaman ini, apa yang bisa saya lakukan? Kai si arus ilakuken kami? Ya, bagi kata kami ndai, maka kita harus menjadikan teknologi informasi ini sebagai sarana, alat segelahna kita erdeherna ras Tuhan, bage pe segelahna kalak si deban pe banci erdeherna ras Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, bagi Besalel ras Oholiab, kita pe ipilih Tuhan guna nehken sura-surana i tengah-tengah doni enda. Jadi, bas perkembangan teknologi informasi enda sikataken bujur man Tuhan, erkiteken imudahkenna kita arahken kepentaren, kengasupen, pengertin si iberekenNa man banta. Terpuji gelar Tuhan, arah kataNa si enggo idengkehken kita i bas paksa enda. Amin. Mari ras kita ertoto. KataNdu enggo ibegiken kami, Tuhan, meriah dingen malem ate kami. Enggo ipersingetiNdu kami arah kataNdu i bas berngi enda. Kami anak-anak Tuhan si enggo ipilih Kam jadi Aron guna ndahiken dahin Tuhan i tengah-tengah doni enda, guna nehken sura-sura Dibata i bas doni enda. Tentuna e tanggung jawab si mbelin si harus idalanken kami. Tapi i bas si enda, o Tuhan, iangkai Tuhan maka labo lit kengasupen, kepentaren, bage pe pengertin. Kami manusia si terbatas kal. E maka, Tuhan, ibereken Kam kami kepentaren, kengasupen, pengertin, lako banci nehken tanggung jawab e, nehken sura-sura Tuhan, kai si ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Bagi Besalel ras Oholiab si enggo ipilih Tuhan guna ndahiken dahin, guna membangun, memperlengkapi Kemah si Badia, bage ka pe kami si enggo ipilih Kam, guna maba kiniulin i bas perkembangan jaman si genduari enda. Pakeken kami, segelahna erdeherna kami ras Tuhan, bage pe mabai teman-teman kami manusia, segelahna banci ngerembakken diri ras Tuhan. Pakeken kami teknologi informasi enda, jadi maba pasu-pasu kemuliaan gelar Tuhan tengah-tengah doni enda. Bagenda me pengarapen kami, o Tuhan, ajari kal kami, segelahna banci ilakoken kami kataNdu enda i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terpuji termulia gelar Tuhan, arah kata Tuhan si enggo idengkehken kami. Amin. Seh paksana kita mereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita mereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari sipuji Tuhan, rende kita, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 289, sirendeken kari i bas ayat si pemena saja. Mari ras kita ertoto i bas pertoton persembahan bagi pe syafaat, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. I bas paksa enda, lit denga kami bas mejuah-juah, janah kebaktin kami pe enggo banci ilaksanaken kami, enda kerina erkiteken Tuhan si tetap masu-masu kegeluhen kami. Bas paksa enda pe, Tuhan, enggo ipepulung kami persembahen kami. Tuhan, Kam si masu-masu persembahen enda, kerna banci pe ipakeken guna dahin pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Si tading pe i bas kami, Kam Tuhan si masu-masu, segelahna banci ipakeken kami guna si mehuli, guna keperlun kegeluhen kami, bage pe lebih asa si e ngasup kami nampati teman kami manusia. Bas paksa genduari, o Tuhan, ertoto kami, nandangi tep-tep jabu perpulungen Tuhan, tek kami maka aminna gia paksa genduari enda, kebaktin perpulungen jabu-jabu kami ilakoken kami secara virtual, tapi tetap kap Tuhan hadir i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak guna pengasup kami, bage pe nambahken kemalemen ate kempak jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan, pasu-pasu kerina perpulungenNdu, bapa, nande, bage pe ras kerina anak-anak lit i bas mejuah-juah, i bas perlindungen Tuhan. Bage pe kerina pendahin-pendahin kami, Tuhan. Kai pe si idahiken kami, tek kami maka kerinana e enggo ipercayaken Kam nandangi kami, lako banci idahiken kami i bas kegeluhen kami. Ajari kami i bas kami ndahiken pendahin kami, la ilakoken kami sura-sura kami, tapi kami erpalasken sura-sura Dibata kap, bage pe labo iandalken kami gegeh kami, tapi iandalken kami Kam, Tuhan. Janah i bas kami ndahiken pendahin kami e, kap kami ngataken bujur, inget kami ngataken bujur man Tuhan. I bas paksa enda pe, Tuhan, kami ertoto nandangi teman-teman kami si paksa genduari kote daging kulana erkiteken sakit pinakit. Kam, Tuhan, si pepalem ia, si ngasup pepalem ia, nambari kerina luka-luka i bas daging kulana. Segelahna ia banci madan i bas pinakitna nari, pujina ipermuliakenna gelar Tuhan. Ertoto pe kami, o Tuhan, nandangi situasi kami paksa genduari enda. Labo lit gegeh kami, o Tuhan, tapi mindo kami perkuah ateNdu, segelahna min kami ngasup ndalani kegeluhen kami. Aminna gia situasi kami paksa genduari enda langa bagi semalna. Tapi Tuhan, tek kami erkiteken gegehNdu. Gegeh si iberekenNdu man kami, kami ngasup ndalani kegeluhen kami. Aminna gia situasi kami berubah, aminna gia sekelewet kami berubah, aminna gia paksa genduari negara kami enda berubah erkiteken wabah. Tapi sada si iaminken kami i bas kegeluhen kami, maka Tuhan labo pernah berubah. Keleng ateNdu tetap kap ras kami. Em si pengasup kami i bas kami ndalani kegeluhen kami sepaksa genduari. Ajari kal kami, o Tuhan, segelahna la kami erpengarapen kempak doni enda. Kami tetap erpengarapen man Tuhan. Ajari pe kami, segelahna banci ikuti kami kai si enggo iaturken pemerintahen kami. Tetap kami menjaga jarak, tetap kami mengikuti setiap protokol kesehatan, radu ras kami guna mendukung kai si enggo iputusken oleh pemerintahen kami. Enda me pengarapen kami, o Tuhan. Ilanjutken kami me kebaktin kami enda, bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami sendiri. Amin. Sope denga situtup kebaktinta i bas berngi enda, Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 381, sirendeken kari ayat si pemena saja. Sura-sura Yesus bangku ersinar seh tetap, nggeluh bujur ras mehuli si ngena atena. Ersinar seh terang, em si nisuraken Yesus, ersinar seh terang, ku tetap ersinar seh. Mari ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idurus si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kebaktinta enggo dung, ikataken kami bujur man banta kerina i bas berngi enda, janah erpengarapen kal kami untuk minggu-minggu selanjutna pepagi, mari radu ras kita mengikuti kebaktin perpulungen jabu-jabunta, janah tetap siikuti protokol kesehatan si enggo iaturken pemerintahenta. Jaga jarak, memakai masker adina kita lawes ku japa pe, segelahna radu ras kita memutus mata rantai wabah paksa genduari. Mejuah-juah man banta kerina, salam tedeh. Sehat-sehat kita kerina, Tuhan si masu-masu. Bujur.